Continuamos adelante para ustedes hoy. Pancho. Vamos a seguir echándole ritmo, el tiempo se nos está viniendo encima, ya casi nos vamos. Saludo para Rita, Marcia Violeta, Trías Christopher Reina y la banda de Felipe Ángeles Romperos de Corazón. Saludo para ellos y ya nos acompañan en esta noche. Vamos a complacer a mi canalito el Chocdan, el diseñador oficial de Sonido Pancho. Un saludo a él, en especial, que está presente con nosotros en esta noche. Qué bonitos diseños, qué bonitas playeras de mi amigo el Chocdan. Bueno, las manda a hacer con el Henry, pero pues los diseños se los chuta él. Un saludo para él, en especial en esta noche. Y bueno, vamos a bailar a esta cumbia sabrosa que nos ha pedido la Fe del Peregrino, la familia Gama Álvarez, esta noche para bailar. Vamos a bailar con la cumbia de Luna, señores. Pancho. Saludo para la señora Isabel. Ya nos trajo agüitas, qué ricas las agüitas. Pura agüita para el riñón, manito. A la banda de la Media Luna y la Tlapa. ¿Cómo dice? Para el super tumbón, para el bloque. Siempre aquí les dan esta noche. Para Luis Organización Los 15 de Cuernavaca. Bello de los Baños, André. Vaya con sabor para mi Carlito en Lecumberri. El mate del JC. Cumbia, mi corazón. La palma de coco. Para el Pipi es el foca esta noche, André. La luna plateada me invitan a amar. Y dice... Estamos en la recta final, señores. ¿Cómo dice? Cumbia de luna, cumbia de sol. Mira qué sabor, Cumbia que alegra, cumbia mi corazón. La palma de coco, la brisa del mar, la luna plateada me invitan a amar. Aguanta, ya me lo acaba, oye. No te preocupes. Y dice... Cumbia de luna, cumbia de sol, cumbia que alegra, cumbia mi corazón. La palma de coco, la brisa del mar, la luna plateada me invitan a... Venga la cumbia de Luna, como dice... Baladizo Móvil Marisol. DJ Chiriwis 63. Ajá.
Pancho, Pancho, Pancho. Wachiwara, uy. Wachiwara wapa, wachiwara, wachiwara wapa, wachiwara, wachiwara wapa, wachiwara, wachiwara wapa, wachiwara, wachiwara wapa, wachiwara. Aha. Bueno, pues vámonos adelante con música, el tiempo se nos viene encima y bueno, pues vamos a seguir adelante ya con los últimos temas por parte de Sonido Pancho en esta gran ocasión, en este sitio y en este lugar, porque al ratito hay que ir por la leche de la chata y nos vamos al gimnasio, 5:30 de la mañana, así es que pues casi no dormimos, así es que vamos a bailar lo siguiente para complacer a mi canalito El Gama, que le gusta ese tema, nos ha pedido esa